ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛꯇ ꯑꯔꯤꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩꯗ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯛꯇ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ꯫ आकाशवाणी इम्फालगी ई पाउ कांगबुना लेप्तना संदोक्चरिबा थौरमगी ngасigi tangkak asida puduna lakchari इरमदमगी पाउरौ पौक्ताक तरेत सुबा सरू। अहानबदा मरिंगना साबा संगबाइदी नामा हांगदे हाइरिबा पाउरौ पौक्ताक असिगी नुंगी ओइबा वहानथोक्ति इरमदम असिदा खुंदामिनरिबा मरिंग फुरुप असि खुदसा हैबदा थोइदोक हेंदोकना सिंथानै मखोइना साबा संगबाई थुमोक येंदाइना चिंबा यामना चेक्सिल्ली अमदि निंगथिजै। मखोइना संगबाई साबा मतमदा नामतंग सादे तुमा हाइबदि जुरा जुरा साइ साननबगी मचाक लांगबा मतमदसु तुमागी लांगी मसी मैहौरोलदगी चटनबी ओइना लैरक्लबा वाफमनि। ताइबंग पालगी लोंचत्ता पापी हाइना लेरमलिबा महौसा लैरेंबिनसु मी सा उसेक सिंगबु तुमा सेंबिरमी। युम्बाल लंबिदा खोंदारकपा नुपा नुपी तुमाबु मरिंगी संगबाइदा प्रमाण तौदुना ngasi फाउबा सिंथांग यैना हाइनरी। कनागुम्बा मियोय अमा युम्बाल लंबिदा खोंदादना मयुम मकई पांजररोय हाइदुना लैजबा मीबु मयुम पाननबा हाइबा अमदि लक्नबा मतमदा मरिंगना साबा संगबाइबु नाम हांगबा हौनबरा हाइबा वाफम सिसिजनै। पाउरौ पौक्ताक असिना मियोयबा अखोइदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि ताइबंग पालसिदा लैरिबा मी सा उसेक सिंगी मागी तुमा सेमदुना सदा नौदा संदोक्तुना लैरक्लिबनी हाइबा फोंदोक्ली। मथंगदा मितना पा उदे हाइरिबा पाउरौ पौक्ताक असिगी समलप्पा वारोलदि मितपु असोय अंगाम थोक्तनबा मतम पुमनमक्ता ngak senbiriba mitpanda hauba pa asi mitna ubide मिंगसेलदा उबदी खुदसेमगिनी ngaihaki wafamni। मियोइबा खुनाइगी लोंचत्ता हाइरगना मामा मपाना नत्रगा कनागुम्बा अमना सेनदुना अवाट अपा येंगसिंदुना वाना सेमजरखिबा मचा मसुसिंग अदुना मपुंग फाना नुंगाई याइफख्रबा मतमदा मखोइबु सेंबिरखिबा मामा मपाबु थवोइरक्तबा अमदि मखोइबु करमना कनागी मपालदगी फिबमदु यौरखिबनो हाइबा फाउ खंसिनरक्तबा मतमदा मितना पा उदे हाइबा वाफमदु थोक्ले हाइना हाइनै। पाउरौ पौक्ताक असिना अखोइदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि मतम पुमनमक्ता इपा इमा अमदि सेंबी साबिरक्पबु मिराइबा काउथोकपा फट्टे हाइबा फोंदोक्ली। मथंगदा कौजेंगबु लंबु ताना थिनबरा कांगबु थांगना यानबरा हाइरिबा पाउरौ पौताक असिगी नुंगी ओइबा समलप्पा वारोलदि लंबु ता हाइरिबा अचौबा असांगबा ता मखल असिना कौजेंग हाइरिबा पिख्रबा तिल मखल असिबु थिंदुना हातपा हाइबसी चानदबा थवोंगनी। अदुगा थांगना कांगदा यानबा हाइबसिसु मपा चादबा ओइथोक्लरोइदबा थवोंगनी। समना हाइरबदा मतिक मपा मरेंगा चादबगा लंबा पानबा नत्रगना मखुट हलक्लरोइदबा असोनबदा ngami matagum tuhatpa matangda aubana lambu tana kaujengbu thinbara kangbu thangna yanbra haibu wafamsi hainei। पाउरौ पौक्ताक असिना अखोइदा पिबिरमलिबा पाउजेलदि मतिक मपा चादबगा लंबा पाबा हौनदे असोनबगी ममांगदा अकन अरिंग सिंगबदी अकनबा कौदे हाइबु फोंदोक्ली। मथंगदा थांगना सोकपदा थुम चाइबा हाइरिबा पाउरौ पौक्ताक असिगी समलप्पा वारोलदि थांगना सोक्तुना चैना खांगलिंगैदा अयाकपा थुम अदुबु हिदाकि महुत्ता हापिरबदी हेना थुप्तुना चैना हेनगतपा हाइबसी मसाना तारबा वाफमनि। कनागुम्बा मियोय अमना मरम अमगी साउदुना लैरिंगैदा फाथबा थेमजिनबिबगी महुत्ता अतोपा वाफमना थमोय नाननबगी हेना साउनिंगनबगी ई पाउ तमसिनलबदी हेना मथोय हाप्तुना साउगतपा ताबनी। इमुंग मनुंगदा असिगुम्बा थवोंग थोरकपा उरकपा मतंगदा अहल लमनसिंगना असोकपदा थुम चाइसिनबा हाइबदु थोक्ले हाइना तोइना हाइनबा वाफमनि। पाउरौ पौक्ताक असिना पिबिरमलिबा पाउजेलदि यारिबा मखै मियोय अमना साउरिङै वारिङै मतंगदा हेना साउनिंग हननबा मसक हापचिनबगी महुत्ता पुकनिंगबु फाथबिबा थेंबिबा फै साउबदगी ओइरकपा याबा थवोंगसिंगदगी सुंगाक्थोई हाइबा फोंदोक्ली।
इरमदमगी पाउरौ पौताकसिंगी मतंगदा मणिपुर यूनिवर्सिटी कैंपसतगी निंगथेमचा सनातोंबिना आकाशवाणी इम्फालगी पाउ कांगबुदा असुमना फोंदोकली मालेमसिदा खुंदामिनरिबा तोंगान तोंगानबा फुरुपसिंगी लैनरमलिबा पाउरौ पौताकसिंग असिना तोंगान तोंगानबा सकलोंदा खुनाय असिदा लौरिबा थौदांगसिंग असिदी सैथाबदा लोइबा नाइरोय हिंगलिबा पुंसिरोलगी सतना कांगलोनगी मसाकसिंगदा नत्रगा सानाबो पोत्सकसिंगदा पानसिंदुना अतेनबा वाहै खरादा फोंदोकलिबा वाहनथोक लेख्रबा पाउरौ पौताकसिंग असिना मियोइबा अैखोइबु अफबा अचुम्बा लंबीदा लमजिंगबिरिबनी अमदी पुकनिंग वाखलबु फाथबिदुना खुदोंग थिगदबा कयादगिसु ngakthokpiribani पाउरौ पौताक अयाम्बदा अैखोइगी खुनाय लोनगी मसाकसिंग नुंगदा फुमदुना यावरिबनी मसिमकना वाफम अमा सांगना फोंदोकपा तारबा नत्रगा हाइदोकपदा नुंगाइरोइदबा खुरौ थांगबा वाफम ओइरबा मतंग अदुदा वाहनथोक सानबा पाउरौ पौताक प्रमाण पांथैना महुत सिंदुना यामना लाइना फोंदोकनरिबनी समना हाइरबदा पाउरौ पौताकसिंगी थौदांग अमदी पाउजेलसिंग असे अैखोइगी खुनाइगी पुंसिरोलगा तूना चटमिनरी हाइबा फावबा याय असिदसु नतना इमुंगी अहल लमनसिंगना मखा थाबा मचा मसुसिंगबु फत्तबा लंबीदा खोंदाखिदनबा वारक वातेमबिबा मतंग युम्बाल लोनगी सिलम सिंता ताकपी तंबीबदा अमदी पुंसीदा मिकोक थोंगनबा इनखटलकपा मतंगदा पाउरौ पौताकना खुदम सांगदम ओइरगा मतंग चाना चाना सिजिनदुना मायोन सेमनरिबनी लमदम अमगी कल्चरबु मसक थोकना सक्ताकपदसु पाउरौ पौताक प्रमाण पांथै अमदी फुंगावारिना चिंगबसिंग असिना अचौबा थौदांग लौरकली हौजिकी चौखटले हाइरिबा कंप्यूटरगी मतम असिदा फावबा मालेम असिदा पाउरौ पौताकी मफमदी मुनाइदना लैरी अवांगबा थाकी महैलोइसंगदा फावबा पाउरौ पौताक प्रमाण पांथैसिंगी नुंगदा फुमदुना यावरिबा मसाकसिंगबु नैनदुना वाहनथोकसिंगदुगी कानाबा अदु मियामदा फोंदोकनरकली इरमदमगी पुकैदा लैजरमलिबा अैखोइगी चटनबिगा सागोनरकलबा तांगलबा पाउरौ पौताकसिंग असिगी वाहनथोकपु निंगथीना खंगलगा पुंसी कोंगचटका इरोइनना चटमिन्नरबदी असोय अंगाम कयादगी ngakthokpa ngamjabata natana punsida pandam ama phangnaba hotnabada kharata oirabsu kanaba phangani haiba wafamsimasu thamjaningi mathangda taibangpal sebatnaba malang khongawnaba hairiba paurau pautak asigi nungi oiba samlappa waroldi taibangpal asida leiriba furup kanglup khudingmaki chatnabi mingau thagau loina leinaribani miyam hupna yanaraba chatnabigi wangmada ona tainana tawthorakpa thawongbu taibangpal sebatnaba gummi aduga malang khongawnaba haibasisu mitna uba phangdaba khutna paiba yadaba nungsitpu khongna kauba haibasisu haunade hairiba thawong asi mimanadraba amana tawthorakpa thawongum awubana khangani असुमना तौथोरकपा ngangthorakpada tayonarakpa natraga mimanadraba angawbugi moongum torukpa matangda ahallamansinna taibangpal sebatnaba malangda khongawnabugum tawganu haina warak watemnai paurau pautak asina miyoibada pibiramliba paujeldi miyam hupna yanaraba chanabibu tungoinaba phatte haiba phongdokli mathangda charangna tamatonda tongba uraga kwakna mathi chitli hairiba paurau pautak asigi samlappa waroldi kwak hairiba uchek asiga charang hairiba til makhal asiga changdamnabada charangdi pisak pi pikraba charangna tagi matonduda tongbadi yamna lai charangdudasu akaiba leite tawbatabu kwak hairiba uchek asidi tana thinduna siba phawba yai amadi tamatonda tongbasu oithokloi charangna tamatonda nungaina tongbadu uraga kwakna charang adubu tana thinduna siba tare haina kanadabada wabiduna mipai thabaiduna mathi phawba chitli kanadabada mi amagi maramda mathaugumna matam mangna wabiba midabu masak takpa matamda charangna tadonda tonglaga kwakna mathi sitpagummani haiba wafamsi hainai paurau pautak asina miyamda pibiramliba paujendi yariba makai mathau natabada ithau saduna yauksinbasi kanade amadi mina ningthijana su hainabide haiba phongdokli mathangda yotpina ugatina badagi isingda tawba phangjai hairiba paurau pautak asigi nungi oiba waroldi yotpi hairiba yot machet asidi isingda thadabada luppi adumakpu
isingda tawba ngamba u aduda thajillabadi uduna isingda tawba matamda yotpidusu adumak tawba phangjaragani taibang lonchatta hairagadi afaba miga loina tinarabadi kharata oirabasu afaba mahai phangni amaromda amuk itomta pangthokpa ngamloidaba aruba thabak amabu khangna chanabagi matengdagi laina pangthokpa ngamlaba matang aduda yotpina uga tinajabadagi isingda tawba phangjai haiba wafamse hainei paurau poktak asina pibiramleba paujeldi afaba sangat tillu haina phongdokli mathangda lairabana phi suba nong nangalli hairiba paurau poktak asigi samlappa nungi oiba waroldi leijadaba lairaba mafi marolsu anisuna setchaba phangdaba miyoina mafi maroldu sujaba matamda nong chusillaktuna khudong chahande phidubu kangnanaba hotnaraga henadum chosillaktuna awaba mayoknai amaromda kanagumba miyoi amana wana hotnajaduna matam changna kharadang kanarabadi khanjaduna pangthokjaba thabak adubu laibak chumdabadagi hena mangjaba thokpasu yaudaba natte matang asida lairabana phi suba nong nangalli haiba wafamse hainei paurau poktak asina pibiramleba paujeldi punsi khongchatta tawjarubana ama oirakpana ama tambangamdaba matangsu adumak mayoknagani haiba phongdokli mathangda laiji kaktana phiroi kakpa hairiba paurau poktak asigi nungi oiba samlappa waroldi iyongda phi saba matamda ahanba saba phi adubu laiji kawi mathang sarakpana iroi loiba phi dubuna phiroi kawi ahanba sariba phi laiji du saduna kaklaba matung aroiba phi dusu aroiba oina kaklakadoribani asumna thabak thorum ama pangthokpa matamda sina makokni sina mamaini haiba khangna pangthoknei mamai makok khangdana sillon kaina thabak thorum pangthokpa urakpa matangda wafam asi hainei amaromda imung amada machil manau ani ahum pokpada mayum makai panbagi matangda mathak thongba mache mabung kanduna aton atangduna hanna mayum pankhiba matangdasu laiji kaktana phiroi kakle haiba wafamsi adumak hainei paurau poktak asina aikhoi miyoibeda pibiramliba paujeldi thakha makok mamai ahan akon ningthina khangba phai haiba phongdokli mathangda uhai yamna panba udi maru lu'i hairiba paurau poktak asigi samlappa waroldi uhai marang kaina yomba makhai panba pambidudi uhai singduna yanthabagi leimaida maru lukna leigalli uhai sing adusu taibang miyoibada nattana uhai dubu chaba jiba singnasu chaba phangjai taibang miyoibada changdamnaraga hairabada hiram amada ningthina khanglaba amadi thaugalon khangba matik magun leiba midi chauthokte makhoina hairiba mahaidu phawba atopada takpi tambibada pamude maru lukna hedo hera kadana chinglemi asigumba midabu uhai yamna panba ugumna singthanei paurau poktak asina miyamda piriba paujeldi khangjariba ihaidu khangdabada takpi tambiramba amadi nolukpa lamchat phajabana mina singthanaba oi haibasu phongdokli mathangda tingkhang yurabadi tingkhang amana hallu hairiba paurau poktak asigi samlappa waroldi tingkhang yurabadi madubu lauthoknaba machil tumba yetumgumbana handuna lauthoknai yeknabana landaraklabadi yeknabagi landubu ngakthoknaba manaba lalongna paukhum piba tabani paurau poktak asina pibiriba paujeldi hanglakliba wahangi chanaba paukhum pigadabani haiba phongdokli iramdamgi mahausadagi leijaramleba kanaraba paurau poktak singasigi paujel sing asibu ngasigi mirol aikhoina ningthina nainaduna nungda yauriba masak singasigi kanaba lominaduna khunai sida hingminnarabadi ingtappa saukhatpa lamdam ama purakpa ngamgani matang asida akasbani imphal-gi pau kangmuna puthokchaba thauram iramdamgi paurau poktak taret suba saruk loijare thauram asigi aiba masung puthokpa thoksom jogendrajit news editor AIR Imphal lanthok chakibasing ngangom kiran amasung okram umadini